para emmero beliemi ya kurwase company ya Safaricom asoko yenda sisime ya kabako mata star 444 hash bunenchire yamo yogo chengere binte biya kurwase company ya Safaricom robot kurwase company ya Safaricom yote ya symbol transparent and honest for you. Wewe wali motoka sensemo ya Arlington, Texas gari Highway 360 na makonyora ebintu bya Kenya na makonyora cowboy na makonyora mafuta ya ng'ombe na makonyora chipisa ase supermarket ya Nairobi supermarket eyo toka imea Arlington, Texas imeyense ya United States of America. Basi bana nabadiete irabo litani mwancho burero mwancho motekerari na otebuna rehero maete yarengeri tkoliri lyogo chengera abantu probablemente amo noborema ensi ingima ensengima igonyo goturire tukurasa turire tukuru asotekera tukuru asebromne byabano igabotira sere die cyo konyora sensemo ya Google Play Store kulinje Cisco asensemo ya Apple Store konyora die cyo bagusigira radio igonyo goturire tibono iga nabatengi nabalire ira nanko check inde daktari nabwo atumya kitakuru ase nya gitari ya Kisi KTRH